maliang hita boy doy marhite pikiran, boy doy marhite hata, boy doy nang marhite na gabe maol mangoloy dewata ala pa uduki hita tutona ni opu gabe mangolu bakoy tanpa sadar isaran na manganggap dang boy sa hudulan dohot talahan, isara na madok halahi dohot hita, isara na madok hamu dohot hami, ala oloan ditona ni opu sian patik ni dewata ikon na maranggi dohot ikon na masih haholongan biaran tutona ni opu sian tutona ni dewata sadar tidak sadar bakoi melekat gabe mempengaruhi persaoran doho parhuldul sahatu tikyon adong do penamasa nasongoni Jupang do penasongoni alani jubileum manang tadok ma pesta perak ikon merobah molota pangido di tangyang tanuaing marhite tema majami tahun hamubaun ni roha tuise do na tersuraton tuna hudulodo manang tuhalak na asing tuise do na tersuraton tuhita do manang tuna asing majouhon hamubaun ni roha pabali sibolis dohot pamalum nahasitan hamakamang do tinangga batabat na balga di zamanon marnida manadda huaso ni dibata ditonga ni keluarga masyarakat dohot na humaliang pe ima roha diri napajolohon diri napajolohon punguanna napajolohon kelompokna napajolohon pikiranna namarnida halak na asing, bangso na asing, agama na asing, seolah-olah tidak mampu berbuat baik, seolah-olah halak na asing dang boy ulon ni nadenggan songon nanidok ni natorop tu Jesus tung boy ma tubuh halak natama siani tung boy ma tubuh halak natama siani songon nani hilalan ni Tuhan Yesus. Pikiran primordial, pikiran sektarian, pikiran mengelompok, pikiran na tertutup dopak orang lain boy gabi abat-abat marnida huaso habal gaun ni dibata boy gabe mabay parnida ata dang torang marnida habal gaun ni dibata boy mabain parbinege atta dang takas mabege habal gaun ni debata gabe dang boy dapat kita mangatusi huaso ni debata iba na parjolo napaduahon alay nang pesongoni alani holong ni roha ni debata dang tarabatan AHP holong ni roha ni debata tongdo di lehot de batalas nyari dohot udan manang tuise pe tongdo di leon tanao nanapu tu riau gabe marparbue nang kelapa gabe marparbue nang jambu di pinggiran jalan rapa misa mobil natuari doho amata sitorus karena mau bekerja mamake tiki lahan naso marguna gabe dapot pasu-pasu gabe dibukusi ma di plastik di mana ada kemauan di sana ada jalan pinggiran jalan yang sebetulnya tungil tadok di hitaan tapi ternyata berbuah ima dapotan pasu-pasu do tangan nina ringgas dapota pasu-pasu do nama parhasayang tiki dapota pasu-pasu do nasohola kudul dapota pasu-pasu do nama make tiki selagi hari masih siang bekerja keras dapot na nauli na denggan gabe majual akka nauli buahan na marguna tu jolma
ngoluna bermanfaat bagi orang lain, hidupnya bermanfaat bagi orang lain, dada holan dapotan buah gabe hipas nama ngaton, tapi gaya hidupnya menjadi teladan, mamake tano tungil gabe produktif, mamake tiki gabe produktif, gabe boy ihutonon ni torop jolma dang tarabaton tano tungil pasu-pasu, dang tarabatan ni naso produktifian pasu-pasu, tapi di mana ada kemauan di sana ada jalan. Maka mang do tinang sakap ni dibata di haroro ni Tuhan Yesus tu portibion palua hosudedo dang dipiliti asa sude jolma do, asa portibion do dapotan pasu-pasu tutu dipilit parjolo bangsa Israel, asa dong haroroan ni si Abraham, si Ishak, si Jakob, satu Tuhan Yesus alasiani rosi palua dipakai di batabang soi siani ro si palua marhite peparan di si Daud alayalani holong ni rohan di batang doho do kita dapotan disuruh do no mensen oh pak 1 bulan markapal dohot obak na luar biasa. Saya sau mata naro boy launching film no mensen ni asa sude kita manoton bohado perjuangan ni bana na pogus dua mong na uju ponggol patna marpada ni bana iko borhat si pelebigu apala uju dang terbain na toras na manggara rubat apala di si maro halak namora managih utang na no mensen garar utangmu. Orang yang hutangnya ditagih ternyata anaknya kesohor dalam pekabaran Injil hampir disude di bagas ni halak Batak adong kabar ni no mensen alamat dok mau lihat itu di Batak habal gaonna paluahon tano Batak sian haholomon paluahon bangso Batak sian haholomon lau tu hati uron ala ni holong ni rohani di Batak doho dohita bangso Batak hobartu nasinurat ni Junghun dohot van der Tuk di sana di pedalaman Sumatera di bahagian utara ada satu suku cerdas ringgas keras olo majalo kapar binotoan alaya dong sautik itabahod di si memang tertekang otik memang adong dora halak Batak taradong dora ala idu mabeke batibana isigan tong madur ni sentral manang napantoan di siatar na julu pitor halak kita do tapi halak Batak gigih belajar bekerja keras setia mardongan ala ni setia mardongan itu benaulo ditalik bulu suhar salah pe melodongan na minimal dang didok manangaha hape sabotulna natikosi kodohonod do Martin Luther King madok mulai bereko na jahat dang dipicako hope na jahat do ido sabotulna alaya hita daung unang ma molo say di dosa halap pe manukun unang masianau sian nasing ma Oktober di ulang tahun ni HKBP grand launching ni filmi halak Batak do sutradarana halak Batak produserna halak Batak pemerakarsa jala HKBP do na mendorong marhite the movie no mention the movie dohot NMW no mention NWM no mention World Mission naung tababakit bahagian ni napahehehon aka peninggalan niaka parbarita na uli na parjului ala ni holong ni rohani di batado benda dohot tita dapota barita na uli
Ala ni holong ni rohani di batado boy hita na porsea boy hita punguno yang dison boy hita di bagasan laksni roha amak kamang do tinang tugas tadoi ikon borhat dang marhite langsung borhat alai dohot tita martangiang asadong na borhat dohot manupahi asadong na borhat tapara di persikolan nomor 2 mutusi jala diganup obbas marjami tado Tuhan Yesus manuarahonon do uju nama naik ibana tu surgo di poda ibana do akasisian nai lau mahamu tu sadok pertibion podai hamuma sadok bangso. Saya Kristen, bagi orang Kristen mati itu adalah masuk ke pintu gerbang kehidupan yang kekal, dan kalau sudah mati saya akan minta dibawa ke kampung saya dan di sana dituliskan ini Ahok yang mati karena begini, maka kelak orang akan datang berkunjung, maka akan datang uang masuk tukang puku ini bana dang nata surui dang nadi sure forus marang naparese sih, tapi dia bersaksi Tuhan menggunakan dia. Tuhan menggunakan dia dipakai di batai bana. Melumarid dia aka foto model dalam siaran-siaran besar yang puluhan ribu hadir. Atau orang Somarede di Dokibana Guar Yesus itu juga dipakai Tuhan agar namanya terdengar, ido huaso ni di bata mamake nang peditulak asal mo nang dohot ti taon na manulak unang madohot ti manulak unang masape di pispison di paspason parbarita na uli si patuna siap bagasta unang masape adong be namadot tung soro betu si alaing go di bata hotdo holong ni rohana ubal gado holong ni rohani di bata sian kejahatan orang siapapun molodung di jalo haluaon pos maroham sadarion au rap do hotto di paradiso. Bahagia sekali dia, Allah justru haluaon sadiri menjamin, Allah si paluai sadiri menjamin sadarion au rap dohoto di paradiso. Allah ni amang inang molo ditongos di bata parbarita nauli lasni roha do iti kita molo ditongos renisi mision gesel safna jolo no mensen lasni roha do iti kita molo ditongos akahuria parbarita nauli tuganup inganan pasu-pasu di itu kita jala ima patubuhon asado ruas ni huria manongos akayanakonna asadong narade gabi padita ima manosoi alekon napistar matong targanteng nian ayolo do akan natalu testingi ya manginang sekarang 420 testing padahal diambil 80 tambah 20 100 berarti 320 akan pulang tangis maranoni 420 yang diambil adalah 80 tambah 20 20 HKBP 20 gereja tetangga yang tanpa testing ala hurian asing molo somal na isi marsuroho bapak isi oma puasa katanya ala baik-baik ala burju dan takang ima gabe pardita HP sebetulnya na cerdas anggo soal takang na ibu di orui
Bodoh dilatih di sini. Bisa di drill, tapi perlu cerdas. Ayah dong doh parsiajari hami amanginang na sumarguna sebetulnya di hami do. Jaleko kuboto hami. Jala jojo do ima bek kami talu. Ima bahasa Yunani doh bahasa Ibrani. Bahasa asli nion. Ibrani tu perjanjian lama, Yunani asli ni perjanjian baru. Aiko boto nami doi asahu boto hami menafsiron. Dang boy manafsiro songo raja perhata pitur emma tutu ikut di dalami do ima hermeneutik yang dangkal khotbahnya tidak tajam, hermeneutik yang tidak masuk ke bahasa asli tidak tajam. Ai di bahasa Indonesia do bahasa Batak amanginang suku-suku ni Tuhan Yesus tu si Petrusi holong do sude holong do roham diau pertama, holong do roham diau kedua, holong do roham diau rap holong do alai molo tu bahasa asli Yunani daung fileo do na parjolo, fileo na paduahon alai na patuluhon di sukun Yesus ma agafo ido holong natatadda tanpa balas jasa. Dang mangatu si Petrus ada kape na patuluho petong doi dipakai Petra agape me holong doroham diau si Petrus pe mangalusi file o me holong dorohakku diho Allah waktu si ho Tuhan di sukun Yesus muse holong dorohana dengan memakai fileo ya lusibana mamuse tong songoni alai Roma Yesus didok matuibana Petrus fileo tangis mebana bah ai holong dia do di bait Tuhan otuau dang agape baru sadar ibana. Jadi nani sukun di Tuhan Yesus to luhali dang holong alai tatusi holong di hatani di bata adong do fileo adong do storge adong do heros adong do agape alai holong di Yesus ima agape tanpa balas jasa tanpa menuntut jasa ido perlu dibahasa majaha minimal kata kunci asa diboto ahado ipolani jamitai si pasahatonna jauh di ma dia raho do ganup na porsea asa hobas tu ulaun asini roha sada sian tema nabi naimu na parpu di ima pamalum na hacitan sahalinari tema dakola di suraton harus dilakukan action isi mana marsahid taubati rumah sakit dia manang takunjungi jadi molo adong ulaot tatabahen tema dan pokok dan lain-lain itu adalah sesuatu yang harus dilakukan sangat dobe marsugo dang bubar dobe panitia tatopok maisi na marsahid tatopok maisi na hacitan jala adong doi dielim di hepata adong de bibil frau na pensiun nasai pia-pia di podomanna ikut disiram dongan na bil frau na poso no mai disi tangyang na ima Tuhan ala maau dang marguna beau so adong naro tuau so na marri peau di ngoluku di ramoti hodo au di langlangi lau au manopo punguanina tu desa-desa mengajari PA dohot mengajari margurede alain wang dang adong begogokku holan na PA na maau Tuhan ala maau aidang marguna beau molo tadok pamalum na hacitan ulaot tadi huria nama toras ima dakolan tu diri nabi huria nama toras otik godang adong sesuatu yang dia buat kepada orang lain huria nama toras adong tarida doi di anggaranna holan na perlu tusido manang nadong do tusan tu akan rekod di sadok HKBP dang naso dang nagudang hepengta
molo tau rupi pengungsi Rohingya na sampai 10.000 dilangkat. Dang naung suksuk hepeng ta molo tau rupi korban bencana alam gempa dari Nepal. Dang barani mulak tu jabu. Dang naung suksuk hepeng ta molo tau rupi akadadana na soboi sikola doho takaparopuan na soboi sorang di ngoluna ala saya terus erupsi sinabung memuntahkan lahar ala ninna 5 tahunon terus di berkepanjangan. Kita sonang do marminggu sonang marede boy do kita mangan minum alai nasida apalah ditedai dengan kelengkapan yang sederhana. Aik pe ikusiga motor tangki dialapi sipata dana disemprot masongoni. Huria na matoras dohot mamikiri. Huria na dewasa dohot mangaleon otik do. Dang marpogos jol mana manupahi 5.000. Alai maluadok 100 salak kali 5.000 nunga marguna tuak kana susah tuak kana sodapotan mangan tuat inum naing malam margogo kita mangulahon pelayanan sosial lumobi panagunuguon tu sudut nau poso generasi muda tasarihom masih kola minggui tasarihom maremajai talehom marohat tatu naposo bulungi molotadok huria masa depan ikonadong do pertahanata nang pelas rohata ala saya torop nanang padita torop nanang guru huria diakones bibel frow torop na sorang doho natardidi lapatan ni lam martabba do ditikina akan aporsea dituhatai dipunguan ni bangso Batak di pasu-pasu mahamu amang inang di bagasmu di karejomu, di haumamu, di katormu. Muladong soal siadupamu dibuat di batama aseneang hilalaumu. Muladong namar sahid dijabu diurupi mapangubati asa malum. Muladong na hinalunguton ni roham leleng di pangidoho di pasau di batamai. Di lehom mai akayana kota pena soda potak karejo di lehom makarejo ni asadong dapot na tangan di debata namar mudu-mudu ibana akan ang gejang umurmu amang inang huida hudul dison ditebay ma umurmu dilehom mahay pasod diho doho pirni todi asasanga dayommu haluza ommu marmudu-mudu pinoparmi asasanga dayommu inumommu akua molo dibuat pahopum nian dak tergararsa ay na tua-tua molodung matua ido dihasi holi hata nalabok keriada molota jahai spiritualitasnya orang tua sa ido ibana ma anaha molo sotak kasau makatai unak konian mekel ay songoni do hoti kidak danak dang dibotoho makatai huajari ma ditiru homa gabi hui homa katai dinggan anaha malu setakas kacing ni bajuku leko patureommu mah unang eje kau ay songoni doho ujudak danak hubazui hubadaki husisir molo mau saudang buat tommu maniat tes inumoku ay songoni doho tiki memet nang pe mauas doa waleh do tidak mama ndak haus kok minumlah di dok kopi untuk mama lah ini udah cukup enggak makanlah minumlah ay songoni do au juda danak ko jemalo matu au nuaing dang boy buat ommu inumokku ido ju ni rohani natoras molo soboya dong cupang na songoni dia nakonna ay las ni rohana ima salomo madok dak kapalang las ni rohani natoras molo marparangin adengga nakapinoparna ido si hutono di naposo berbahagialah orang yang mamanya masih hidup dia masih boleh berkata horas sinang berbahagialah orang yang ayahnya masih hidup lakukanlah yang baik ay boy dohononna horas bapa pasu-pasu ni di bata daktar rasam molo jupang lasni roha doho dame nasongoni di pasu-pasu di bata mahuriaon di pasu-pasu di bata mahamu amang inang
dileho madison udan di tikina lasniare di tikina dohotano nanapu asa marparbue suasuanan asa mangan jolma doho nasa namarhosa. Selamat pesta perak madihita salutna. Amin. Tuhan mau lehati madiho say margugu dohami Tuhan alani hatami pergugui mahami mangatusi lomo ni roham tugu hami mardalan jonok tu silang mi asa jonok jala hobar ngulu nami tu patikmu doh tu uhummu nagale do hami Tuhan bui do hami ditaiti portibion ro di hisap-hisap ragam dui akan asotarorom hami alai unang talu hami Tuhan di bahini asa jonok hami tuho Tuhan di ngulu nami pasu-pasu makanatoras aka guru asa margugu mamudai suddu nau poso marhiti hata pabahenan tiruan di parange lumubi di hapur seon molodung 25 tahun huriaon Tuhan totu mangalak kemahami 25 tahun nalahoro adong mamusena mames tahun pesta 50 tahun akada dana sinuaing pergugui mahami para dehun nasida asabu DP marpesta jubileum 50 tahun tusi mahami tugu Tuhan para dehuni asa tong DP hot dison inganan pamaritaan di hatam haluaon sisa leleng ni leleng nai pasu-pasu maulaunon pasu-pasu panitia pardita parhalado ama ina ruas rodi dakdanak nang naposo bulung asa gok lasni roha hami saluhutna mau lihat ma Tuhan ala Kristus Jesus Tuhan nami. Amin.